Nyob zoo nawb cov phooj ywg sawv daws, ntawm no ces kuv tus poj niam thiab kuv tus tub thiab peb tuaj yuav keb na, coj mus kev zoo siab rau niam thiab txiv nkawd na. Kuv tus tub tuaj, txog paub tias kuv tus tub yuav tau lawm tab tom. Tab tom ua rau no na. Thiab tab tom ntim tau lub no na. Koj cov me ib lub me no li cas no, 25 los? Cov me ib lub 25 los? 35 los? Ib pliag koj ntim lub me los ntxiv hab. Nej ho cav mus kawm los ua tau tej no. Twb yuav peb lub na, ib lub coj rau cov lam tom tsev na. Tab tom ntim lub me, lub me no yuav ntim rau cov lam tom tsev, cov noob xais tom tsev. Ob lub loj yog yuav rau kuv pog thiab kuv me nkawd na. Laib kiag no na, cov phooj ywg sawv daws. Tau kiag no na, cov phooj ywg sawv daws. Tsev tab tom muab nyiaj rau lawm na. Tau no na, yog los pem tsev xwb cov phooj ywg sawv daws. Pais na, ua tsaug koj tus tub twb ua ntej lam tsheb. Pais na cov phooj ywg sawv daws, es pais tsev xwb na. Kuj tsis tau tias pais tsev thiab, kuj tseem pais nqa wb xov tooj, coj xov tooj tuaj kho, nqa xov tooj yuav pais yuav ib khub qaib, ib khub qaib mus hu plig thiab. Soj qab saib no cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no tab tom cub mov na. No, nqaij ne. Hu plig na, hu kuv me kuv phooj hu plig, ces kuv tus tub tom qaib na. Kwv tij Tooj Zeb tuaj hu plig. Kuv tus tub tub tuam qaib na. Kuv tus tub tuam qaib na, tuam ob tug, ob tug na. Hu tom thib ob no yog hu ob tug nyuj thiab kuv txiv no, hu lawv peb tug no ua ke. Ob tug nyuj sib nraus na, hu ob tug nyuj sib nraus plig tib si, hu nrog rau kuv txiv na. Hu ob tug nyuj na, ob tug nyuj muaj hmoo thiab dais dub nkawd na. Ob tug no lub npe, ob tug nyuj na, lub npe ob tug nyuj, ib tug lub npe muaj hmoo ib tug dais dub na. Hu los nrog rau kuv txiv tib si, los nyob rau vaj kaum tsev kom los tsav peb lub koob lub npe na. Hu plig rau ob tug nyuj kom los tsav peb lub koob lub npe, kom tsuas muaj nrau rau yav tom ntej xwb na. Ces hmo no twb txiav txim siab muab coj los hu plig. Hnub no neb mus ncig teb cov ncig chaw, mus yuav kom lawv coj tuaj mus nrau tsis tau. Hnub no neb yuav sawv tsees los nyob ua kwv mus nyob ua lawv tim no, lawv nrau neb mus rau ib kub ces neb yuav nrau lawv kom mus tsib kub, kom lawv tiv tsis tau. Hnub no kom lawv mus khiav, hnub no neb ces yuav yeem plaws. Hnub no kuv me ces yuav kom hais lus nyiam ces sawv tsees los nyob ib txhiab nrov ntxias. Kuv me pheej zoo pheej no sib ncig niam lees nkauj, nyob tuaj hais yawm saub, hnub no neb tuav txoj kab them li ua neeg ces vam. Hnub no kuv yuav ces los tseem npua. Sab dhau koj hla cov ko taw. Npaj tau tom no, rau qhov no ces peb yuav npaj ua plig rau peb ua koob nkawd na, no tab tom saib tau qaib na no, no tab tom saib tau qaib, npaj tau qhov no thiab na, cov phooj ywg sawv daws. Npaj siab na cov phooj ywg sawv daws na. Tab tom saib tau qaib na, cov phooj ywg sawv daws na. Lub no lub tab me no, cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces puab nkais ib leeg, ces tod ces tom qhov rooj los nrad, muab dais los tom ntej no. Nyiaj peb tsis hais lawm, tau me nyuam tshiab no tuaj tau. Ces txawm peb tus tub tshiab rau kuv ib tug kev rau npua 3 lab no mas twb yog, 5 lab npias no mas twb yog. Tsis muaj kas nus na, ob peb hlis tsis muaj dab tsi siv. Seb nej cov me nyuam seb, kaus nkawd nej cov me nyuam seb nej muaj kev zoo siab tsis tau ob tug laus ces nej tham kiag. Neb yug tau peb los, tab sis mas peb tsis muaj dab tsi na, neb tu peb loj hlob txij no tab sis koj twb yog koj los ces koj zoo siab. Ua lub neej tuaj tab sis mas maj tau ntxiv no, ua kev zoo siab rau neb niam txiv, neb yug tau peb los xwb, neb niam txiv, neb sib ntsib peb nrog zoo, thov kom neb niam txiv tsis muaj lub dag lub zog kom kau, peb niam peb txiv nyob nrog peb nyob ib txhiab ib txhis xwb no mog, neb tau muaj mob nkeeg li lawm na mog. Ua li no ces Lim Sab tsis tau qab txog caij nej cov hluas rov qab ua nkawd thiaj zoo siab thiab os. Siab los siab cas los hnub no ces nyuam tias txawm yuav tau qhov twg tsis yog tom nej lam ua txiv kub xwb no mog. Tsis pe, tsis pe, hu ib co nkauj, hu ib co nkauj, Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to Zoo siab na. Txhob maj, lawv ua no koj. Ces thais dej los, ces thais dej los ha. Los ua vij los ua suav los txhoov tshiab txhoov tsuav, kev txhoov txhoov tsuav, saub niag dab txeej dab ua, dab qhov dej qhov so, saub niag sub kaus sub tas, no dab mus kaus li kawg. Cheb los cheb ua cheb, cheb niag vij mob cheb niag vij kaw ntau. Tsa los rau tub nqaij, tsa los rau tub no, tsa los nrog tub nrog kiv, tsa los nrog tub nrog nyab, tsa los nrog xeeb leej xeeb ntxwv, tsa los nrog niam ncej dab, tsa los nrog niam txiv ncej puag. Tsa los nrog yus tsev Hmoob Xyooj Ncuab nyob lawm ib txhiab, tsa los nrog yus tsev Hmoob Xyooj Ncuab nyob lawm ib txhis ntau. Nej cov coj kev cia siab ces nej tsis khib tes tias a pis pawj ho nkauj tas ces noj xwb. Yog puag pem no tsis tau tsaws ua no. Tau yaj no mas kom loj hlob yawm nkaus kom txhob quaj taug txhob quaj. Li npis zab hu xiaj, los tsis, xiaj, txiv tub los tsev. Tab sis mas peb yog tas ces cia lawm. Ntawm zeb ntawd ne. Ua kev tag nrho ib pliag muab qhov no ntxiv. Noj siab noj pov tas tso mas. Koj tias kom mus niam ua ntej txiv laj kab no kom tub ntws tub ntws tau. Rau mov noj mov na cov phooj ywg sawv daws na. Tam no ces noj mov lawm xwb na. Lawv tias kom tshum yog tus tshum tshum tsis tau li mas no li no. Ces lawv tshum tus dab muab tshum tas luag. Los mus no thiab tuaj mus no tab sis khiav tsheb tsav no tau. Rau hmo no na phooj ywg sawv daws na.